Аар Кудай киэҥ сиринэн тэлэһийэн, сүүмэрдиир түһүмэҕи улуустарынан уратытык ыытан саха кыыһын, далбарын ис кэрэтин арыйар сыаллаах. Кыыс тугун кэрэтин, аһаа, кэрэтин, духовнаһын арыйааһын. Бу конкурстан мин күтэбин элбэх билсиһиини, кэрэни, сырдыгы, ырааһы эрэ. Маннык духовно хайдаары, туора саҥа арыттары арыйаары бэйэбэр кыттабын. Бэйэбин холонон көрөөрү бэйэбэр вызов бырахтым. Год трансформации дииллэр да. Хаһан эрэ кэргэммэр эппитим биэһимин толон баран конкурс красоты кыттыам диэн. Бу конкурс миэхэ анаммыт дии санааммын кытта кэллим. Кэрэ көстүүлээх буолбатах, өссө кини кэрэ эйгэлээх. Манна бааллар алаһа дьиэ хаһаайкалара, Элбэх оҕолоох ийэлэр, араас эйгэҕэ үлэни өрө тутар кыргыттар, далбар хотуттар. Сүүмэрдиир түһүмэх кэннэ кэрэ аҥардар тэрийээччилэри кытта бэлэмнэнии үлэтигэр ситимнэһэллэр. Хабыһа холоон эттэххэ үс сүүстэн тахха анкета обработкаланна. И бу бүгүн манна кэлэн олороллор төрдөн ааспыт тугу сүмэрдээһини ааспыт кыргыттар. Онно улуустартан өссө хүрбэ кыс бар. Уопсайынан холбоон 60 кыс буолар. Күрэс иэйиитэ, төрүттээччитэ, саха кыһын кэрэтин аан дойду таһымыгар ааттаппыт Зарьяна Юмшанова. Кини Индияҕа тэриллибит «Миссис Единство мира» буолбутун бары билэбит. Аҥардас тас эрэ көстүү буолбакка, ис көстүү, ис санаа, ис тыын, истиҥ-истиҥник иһиллэн тахсарыгар Аар Кудай диэн куонкурус тэриллэн эрэр. Араас оҕустартан куораттан кэлбит кыргыттар бастакы тэрээһиннэрэ сэрбэкэ соннорун, киэргэ киэргэллэрин кэтэн хаартыскаҕа хатаныы буолла. Манна стилист, визажист, ону кытта ааттаах фотограф Дмитрий Ляшев айымньылаахтык үлэлээтилэр. Аха кыргыттарбыт дии сэмэй баай буоланнар бэйэлэрин арылыбакка маннык хабына сылдьаллар диэн элбэхтик сэ били кырдык туттуна сылдьаллар эбит мин санаабар ону буолана дьон көрбөт ону мин ити арыйан көрдөрүөхпүн сөп диэн темаҕа кыттыһан кыттыстым потому что киһи көрбөт кыргыттара кэлэллэр Аар Кудай билиҥҥи олоххо ураты, ис кэрэни арыйар күрэстэн элбэҕи күүтэбит. Тускуана Горохова-Кобельянова, Дьокуускай.